Selamlar UFC 26'da yeni bir Rebel bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte hiç lig kazanamamış, daha çok Premier Lig kazanamamış oyunculardan oluşan bir takım kuracağız. Ve dedim ki Pep Guardiola hocaya, hocam dedim, hani siz şampiyon olmayı biliyorsunuz. Şu sıralar biraz da hani işte son yıllarda biraz tökezlediniz falan ama yine de iyi hocasınız dedim. O yüzden dedim Manchester City'ye gelin, bu şampiyonluk yaşamamış oyuncuları getirelim ve şampiyonluk yaşasınlar. Ne dersiniz dedim. Pep Guardiola hocam ilk önce yok falan filan vesaire dedi. Sonrasında aklına yattı. Tamam o zaman dedi. Getirelim oyuncuları ve bizim kadromuzda hani yer bulurlar az çok ve bizle şampiyon olurlar dedik. Ben de tamam hocam dedim ve Manchester City'ye o şampiyonluk yaşamamış oyuncuları transfer edeceğiz ve büyük ihtimalle oynamaya da bilirler bizim transferlerimiz. Simülasyon oynatmıyor genelde çünkü daha iyi oyuncular var Manchester City'de ama yine de şampiyonluk yaşasın istiyoruz. O zaman haydi gelin bölümümüz başlasın. Evet, oyunculara getirmeden önce şöyle bir Manchester City'nin kadrosuna bakacağız benim. Şu sıralar aslında Manchester City'de sıkıntılar yaşıyor. İşte çok böyle hani durumlar kötü onlar için de son yıllarda. İstedikleri sonuçları falan elde edemiyorlar. Güncel ligde de sanırım şu an Arsenal birinci, Manchester City falan herhalde üçüncü mü ikinci mi öyle bir şey takılıyor şu an. Arsenal önde getiriyor Premier Ligi ve kadrosuna baktığımızda tabii ki de kadrosu gayet ideal, güzel oyunculardan oluşuyor. Ve tabii ki de Manchester City'yi bizim diğer oyuncuları da ekleyeceğiz. Dediğim gibi oynama şansı bulamayabilirler diğerleri. Çünkü kadrosu oldukça iyi gördüğünüz üzere. Bu yüzden şans bulacaklarını zannetmiyorum ama şans bulurlarsa da bakalım ne kadar istatistik kasarlar onu falan göreceğiz. Şimdi o şampiyon olamamış oyuncuları gelin birlikte görelim. Evet, şampiyonluk yaşamamış oyuncuları görmüş oluyoruz sizlerle birlikte. Daha çok sanırım Premier Lig'de şampiyonluk yaşamamış bu oyuncular. Onlardan daha çok ağırlıklı oldu. Bunun dışında da birçok mevkide fazla oyuncu var. Haliyle hepsini transfer etsek ve etmesek arasında kaldım. Oyuncuları şöyle bir göz atalım. Kaleci Pop, Wan-Bissaka biliyorsun Manchester United'da çok oynadı. Declan Rice, James Maddison, Bruno Fernandes. Bu arada şöyle yapıyorum. Bruno Fernandes deyince aklıma geldi. Hani uzun süredir Premier Lig'de de forma giymiş oyuncular ama şampiyon olmamış oyunculardan da seçtim. Mesela Bruno Fernandes onlardan biri. Bowen, sonra Heung-min Son, Alejandro Garnacho. Garnacho da bu arada hani dediğim gibi uzun süredir Manchester United'da ama şampiyon olamadı. Phil Krug, o da 2-3 kaç yıldır şeyde Premier Lig'de, o yüzden aldım onu. Gerçekten de normalde de Bundesliga'da şampiyon oldu mu bu adam bilmiyorum. Olmamış herhalde büyük ihtimalle. Şöyle göz atmıştım bayağı bir. Dominic Calvert-Lewin ve Alexander Isak da biliyorsunuz uzun süredir Newcastle United'daydı. Bu yıl Liverpool'a geldi. O da uzun süredir şampiyonluk yaşamamış. Daha öncesinde de yaşamadı diye biliyorum. Tabii daha çok oyuncular vardır ama benim gördüğüm kadarıyla bu oyuncular mevcut. Şimdi ben bu oyuncuları teker teker transfer edeyim diye düşünüyorum ama çok mevki olarak gördüğüm santrafor oldukça fazla. Bir de Manchester'ın kendi santraforları var. Merkez ofansif olarak Garnacho'yu görüyorum. Bu yıl merkez ofansif oynuyormuş. Genelde sol kanat oyuncusuydu bu. Heung-min Son yıllardır ben hepsini bir transfer edeyim olabildiğince, bakalım zaten forma şansı bulamayacak birçoğu ama en azından transfer edip hani şampiyonluk yaşayacağız diye düşünüyorum inşallah. Yaşarsak da şayet bu oyuncular şampiyon olmuş olacak hocam. O zaman ben buna transfer edeyim, sonra sizlerle birlikteyim. Evet, transferlerimizin sonunda gördüğünüz gibi kadro bu şekilde oldu. Zaten pek değişen bir şey olmadı. Sadece ilk 11'de sağ beke Wan-Bissaka'yı koymuş oldum. Bunun dışında bir değişiklik yok. Genelde oyuncular yedeklerde ve rezervlerde aldığımız oyuncular. İlk 11'de Wan-Bissaka, sonrası Alexander Isak, Heung-min Son, Bowen, Maddison, Bruno Fernandes, Declan Rice, Pop, Füllkrug, Garnacho, Ryan Garnacho, aynen, başka da oyuncu almadım. Evet. Başka da oyuncu almadık. Gördüğünüz gibi zaten
oyuncular sığmadı. Bunun dışında bir de şey var. Bana dedi ki bir oyuncuyla da ya sat ya da serbest bırak dedi. Bir oyuncuyu da serbest bıraktım. Gonzalez miydi neydi, onu da bıraktım. Hükmünson'u getirebilmek için. Hükmünson beni delirtti. İkide bir var ya, istediğim maaş veriyorum kabul etmiyor. İstediğim maaşı veriyor kabul etmiyor. Sinir oldum ona. En sonunda anlaşabildik. De adam Premier Lig'den yeni ayrılmıştı. Yeniden Premier Lig'i başına sardık adamın. Manchester City forması giyiyor bu sefer. Yine geldi döndü Premier Lig'e. Hatta onun Jeremy Doku'yla da değiştirebiliriz. Yeni yüksek gördüğünüz üzere. Bu şekilde bir tablo oluştu. Bence bu sefer başarılı olacağımızı düşünüyorum. Manchester City ile şampiyonluk bekliyoruz. İnşallah. Hani şampiyon olamayan oyuncuları şampiyon ederiz diyorum. Ve söz uzatmadan haydi gelin Ocak 1'e ara transfer dönümüne doğru geçelim. Evet, geldik ligin ilk yarısının sonuna efendim. Ne olmuş ne bitmiş bakalım. Görelim. Evet, Manchester City lider 46 puanla. 19 haftanın sonunda 14 kez kazanıp 4 kez beraberlik bir yenilgi almışız. 45 attığımız gol kalemize 20 gol görüp 25 avarajda 46 puanla birinci sıradayız ligin ilk yarısında. İkinci sırada Liverpool, 3. Arsenal, 4. Aston Villa, 5. Tottenham Hotspur ve 6. Fulham olarak gözüküyor. Diğer takımları da şöyle göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde gördüğünüz üzere. Şimdi Emirates FA Cup'a bakalım. FA Cup'ta Crystal Palace'la karşılaşacakmışız. Karabağ Kupası'nda biz yokuz, yarı finallerde elenmişiz. Hadi bakalım, UEFA Süper Kupası'nı Paris Saint-Germain kazanmış. Şampiyonlar Ligi'nde 11. sıradayız. 6 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet alarak 10 attığımız golde kalemize 7 gol görüp 3 avarajda 11 puanla 11. sıradayız. Tam da denk getirmiş. 11 puanla 11. sıradayız. Şöyle yukarı çıkalım. 1. Liverpool, 2. Napoli, 3. Galatasaray. Galatasaray'ı da gördük efendim. Böyle aşağı inerek diğer takımların da durumlarını size teker teker göstereyim. Biraz hızlı oldu ama bu şekilde. Karabağ sonuncuymuş. UEFA Avrupa Ligi'nde Roma birinciymiş. Şöyle inerek diğer takımları da tek tek göstereyim. Fenerbahçe'yi 20. sırada gördüm. Bu şekilde. Konferans Ligi'nde de Samsunspor bakalım. 7. sırada. Sparta Prag 1. bu arada. Bir de ekstra bizden bir takım daha gidiyor bildiğim kadarıyla. Gitmiş mi bu sefer? Bu sefer gitmiş mi görmedim. Bilmemiş de olabilir. Neyse, sağlık olsun. Şimdi kadroya gelelim. Demek ki FC kafasına göre koyuyor takımlar. Bazen bizim Türk takımlardan 2 tane oluyor konferans liginde ama bu sefer yoktu. Birbirleriyle anlaşan var. Wan-Bissaka vermiyor. Bu arada son 85-83'e düşmüş. Wan-Bissaka da vermiyor. Bunun dışında diğer oyuncular bu şekilde. Asıl bakacağımız yer tabii ki de kadro merkezinden istatistikler olacak. Şimdi İshak bir Karabağ Kupası'nda oynatmışlar. Başka oynatmamışlar. Demin çok oynatmadılar. Füllkrug zaten rezervlerdeydi. Almamışlar bile. Levin'i de öyle almamışlar. Sonrasında Hükmünson 3 Karabağ Kupası maçında 3 maçta 2 gol, 1 asist yapmış. Evet. Premier Lig'de 19 maçta 8 gol, 9 asist katkısı var. Şampiyonlar Ligi'de 6 maçta 2 gol, 2 asist katkısı var. Hükmünson'u her maçta oynatmış. Bowen Premier Lig'de 3 maçta 1 gol var. Zaten onu da pek önünü kesmişler. Herhalde Foden oynuyor büyük ihtimalle orada. Zaten yedekteydi. Yanlış, aynen yedekteydi. Foden'la değiştiriyorlardır arada. Garnacho hiç oynamamış. Bruno Fernandes 2 Karabağ Kupası, 4 lig, 1 Şampiyonlar Ligi, hiçbir katkısı yok. Maddison 1 Karabağ Kupası, 7 Premier Lig, 2 Şampiyonlar Ligi, onda katkısı yok. Zaten önleri kesilir diye düşünüyordum. Declan Rice'ı Rodri ile değiştiriyorlardır. Rodri mesela Premier Lig'de 14 maça çıkmış. 2 gol, 1 asist katkısı var. Şampiyonlar Ligi'nde 3 maçta 1 gol katkısı var. Wan-Bissaka'yı da pek oynatmıyorlar. Vay be. Ben oynatırlar diye düşünüyorum. Çünkü overall'u yüksek ya. Geni yüksek ama 6 lig maçında oynatmışlar. Bunun dışında da zaten aldığımız kaleciyi oynatmışlar mı? Donnarumma oynuyordu zaten genelde de. Pop hiç oynamamış. Evet.
Yani zaten söylemiştim. Genel bir kadro, hani güçlü bir kadro olunca çok fırsat bulamayacaklar demiştim. Aynı şekilde olmuş. Hani fırsat bulamamışlar. Genelde bilinen oyuncular Haaland gibi klasikleşmiş, yüksek genli, tam kadro olan bir oyuncular oynuyor. Hem Guardiola bozmak istemez. Pek Guardiola da çok oyun değiştiren, oyuna böyle müdahale eden birisi değildi bildiğim kadarıyla. Hadi onun dışında öyle tabi burada o işlemiyordur da oyun da genel olarak işte bu zaten overall'u yüksek, bunu oynasın diye o şekilde simülasyon ettiriyor. Ben dokunamadığım için de tabii ki de bir şey yapamıyorum. O zaman haydi gelin sezon sonuna gidelim artık madem. Sezon sonunda bir bakalım. Ne olmuş ne bitmiş görelim. Man City ile şu an şampiyonuz. Şampiyonluk yaşamayan oyuncular da inşallah şampiyon olur diyorum. Ve sezon sonuna doğru gidiyoruz. Başarılı olmak istiyoruz bu Rebuild'da. Haydi bakalım sezon sonuna doğru geçelim. Evet, geldik sezon sonuna ve çıkıyoruz, bakalım ne olmuş ne bitmiş görelim efendim ve başarılı oluyoruz, kendimize alkışlayalım. Rebuild'da başarılı oluyoruz. Manchester City'ye biliyorsunuz ekledik ve şampiyon olamayan, yani şampiyonluk göremeyen, lig şampiyonluğu göremeyen takım oyuncuları Manchester City ile birlikte şampiyonluk kutluyorlar ve bayağı bir fark atmış bu arada. 95 puanla bitirmiş. Liverpool ikinci sırada 86 puanla. City 38 haftanın sonunda 29 defa kazanıp 8 defa berabere kalmış. Bir kez yenilmiş. Kime yenilmiş acaba onu da bilmiyorum. 87 atılan golde kalesine 37 gol görmüş, 50 avaraj, 95 puanla. 1. sırada Liverpool, 2. Aston Villa, 3. Tottenham Hotspur, 4. 5. sırada Arsenal, 6. sırada Newcastle United'ı görmüş olduk. Şöyle inerek diğer takımların da son durumlarını görmüş olun. Şimdi Emirates FA Cup'a bakalım. Emirates FA Cup'ta Fulham kazanmış. Newcastle 3-1 yenmiş. Sonrasında Karabağ Kupası'nda Arsenal kazanmış. 3-2 Leeds'i geçmiş. Şampiyonlar Ligi'ne geldiğimizde Şampiyonlar Ligi'nde de Real Madrid ile Napoli arasında bir final varmış. Biz ligde kaçıncı sırada bitmişiz? 9. sırada bitmişiz 15 puanla. Sonrasında Kilmarnock ne alakalı? Kilmarnock'u geçmiş playoff'ta. Çok ilginç. Son 16'da Juventus'a geçmiş. Çeyrek final görmüşüz. Çeyrek finalde Liverpool'a mı kaybetmiş? Liverpool'a mı kaybetmiş? Aynen. Liverpool'a kaybetmiş. 4-3 toplam skorda geçmiş. Yarı finalde Napoli'ye kaybetmişiz. Aha, Galatasaray'da bu arada şey oynamış. Yarı final oynamış ve Napoli bizi elemiş. Real Madrid Galatasaray'ı elemiş ve onlar da final oynuyorlar efendim. Evet, UEFA Avrupa Ligi'ne gelelim. Ohohoho! Fenerbahçe Avrupa Ligi'ni kazanmış. Hemen alkıyoruz efendim. Gerçekten de güzel. Konferans Ligi'nde de bir sürpriz yok. Fiorentina ile Sparta Praha arasında oynayacakmış. Şimdi efendim, bizim bu arada Türkler Avrupa'da bayağı iyi gitmişler ha. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final görmüş, yarı final görmüş Galatasaray. Fenerbahçe'de şampiyon olmuş. Takım yönetimine gelelim. Şöyle bir Wan-Bissaka 80 geldi, 81 oldu ve Heung-min gitgide düşmüş, 85'ten 82. Sezon sonunda 82 gene düşüyor. Şöyle diğerlerini de göstermiş olalım efendim. Bu şekilde bir tablo oluşmuş. Son kez istatistiklere bakalım ve bakalım istatistiklerde de ne olmuş ne bitmiş görelim. Şöyle, niye geri çekiliyorsam Alexander çekince Alexander'da şöyle yazıyorlar ya, ben de gözüksün diye şöyle çekiliyorum ya, oraya gitti kafam. Şimdi Haaland 90 artı 2 almış, 92 olmuş Haaland. Isak dediğim gibi pek oynatmadılar. Calvert-Lewin'i, Phil Krug hiç oynamamış. Bunları hiç oynamışlar. Bazen madem adamları kupaya falan koysanız da kupalarda oynasalardı. Karabağ'da, sonra Emirates'te falan hiç şans vermemişler. Heung-min Son toplamda 6 maçta 27 gol, 18 asist katkısı, 7,60 ile oynamış. Tek tek söylemeyeyim şöyle yapmış böyle yapmış diye, zaten görüyorsunuz. Bowen 4 maçta oynatmışlar, 1 gol 1 asist katkısı var. Garnacho'yu hiç oynatmamışlar. Bruno Fernandes 11 maçta 1 asist katkısı var. Mevkisi de yok aslında şeyin. Merkez ofansif oynatmıyorlar. O yüzden Bruno Fernandes'in pek forma şansı bulmaması normal. Şöyle çıkalım. Declan Rice 27 oynadı maçta, 4 gol 1 asist katkısı var. Sonra bizden Wan-Bissaka'ya bakalım. Wan-Bissaka'da 32 maç oynamış, ne gol ne asist katkısı var. Kaç? 6,28 toplam puanı.
Başka da zaten Pop'u hiç oynatmamışlar. Zaten yaşı da 34. Adam oynatmamaları normal ama dediğim gibi en azından şampiyon oldular. Özellikle Pop artık kariyerinin sonlarına doğru gelirken en azından bir şampiyonluk görmüş oldu bizim Rebel'da. Başarabilmemiz ayrı bir güzel tabii ki de. Güzel bir durum olduğunu düşünüyorum. Ben isterseniz bir de şeye bakalım. Şöyle oyuncu gol krallıklarına bakalım. Oliver Watkins olmuş Premier Lig'de. Asiste Heung-min Son olmuş. Sonrasında ortalama reytinglerde de Erling Haaland 7,81 şeklinde. Evet, videomuzun sonuna geldik. Farklı rabbitlerle sonra farklı içeriklerle yine karşınızda olmaya çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum yapıp görüşünüzü bildirebilirsiniz ve kanala abone değilseniz de abone olup destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Bay bay.